Hello, phung kaham joto nai tongnai viewers rokno, hani hai lamsogo nokno ani channel o. Tini ani vlog o challenge bo tongnai, songmani bo tongnai, nai tongna. Hello, sir, kaham jotono. Miya chamani video khailaimani ani bwsai bai. Ang khe moso rok phano yokjago, kok rok phano sao do, aboni bagwi ang paiya mango. Leri the diba ang yokjagwi ha, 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 ang rok srap tongo, kok rok sao tei rok nung kai kheno ang khe paiya mang ta doka kok bo saya. Haino chai simi tongo, haino nilar khe chai simi tongo, hwnkhe bo ma pai ta, hwnkhe edit tini se khai bwla, hwnkhe edit khai phuru nukha ta, ang bo haino chai simi tongo, kunu phano saya kok bo. Yang ang haino golok golok sao, aboni bagwi ang paiya wngna hinwi ma hwnkhe bwrwi bo haino chamano simi ba chojaya ta na hinwi rok bo kisa misa aro comedy bo kok rok salaina nang ta. Ang se bo haino siring siring, aboni bagwi ang kisa ro chajakya hai wng thangkha. Video kom wngkha hinwi nai alka rok bo se dalogwi risinai. Vlog rwya baluk sukha, baluk sukha ani. Kam bo pailaiya nogo, seler khai tongkha. Agini hai swrang liya seler kha. Agile hor kutuk kutuk phano video edit khainai, tei daily rw daily. Tabuk khe seler kha sukha. Tangwi tei seler kha kaham male views rok bariya khe bwkha rok swrangya khaina muchungya. Hwnkhe miya kisa chamung challenge khailaiyano hinwi khailaima se. A chamung challenge bo challenge wngliya haino se wngsio. Aswk interest nangliya miya to. Video khaima rok khai paikha khe tini edit khai phuru saimano interest nangya hai wng thangkha chini abo. Alka vlog rok bisi dalogwi ma risinai ang abo. Naidi norok abo na naithok jak bai khe. Watwi muya tai chakumura nokni barini chakumura. Chasinai tini khe mui borok. Osano watwi muya kutung kutung barini chakumura sar sara muya bo sar sara. Thasko songwi chasinai tini khe. Iko baya mangnwi rok king chili khagwi tonglaio tabuk, bini baya no king chili khagwi ri rohorkha bo gadung. Rohor nai bono sai sapai di bwswk yok sai mankha. Mui chanai. Tamo se chikonsa khaksa kotor sai khakmaya de. Omo dima se muna nai. Muna nai tong nai jam bo i kok sa kung nya. The next day. Swtwi kwthang bai sobai gudok chai tongo tini khai chwng waisano barini swtwi khurui naharwi. O sobai hinkhe barini ya bazarni se, aboni bagwi thoklai kho ang jotono ready khai paibaikha, alu tin titham ri rwkha. Hwnkhe tabuk mano ang twi rwinai thaske suwinai moso som berma jotono rwi tongo kaisa kaisa khai. Hwnkhe bottle bai twi kisa rwi rwkha bwrwi. Khe ko berma kuphur khe sui ri rwkha, khe tabuk hai boksa ri rwkha. Iko mui gudogwi se paikha, tabuk chana simi se bari ko, khuri se waisano chalaikha chwng gadung bai kwnwi. Tabuk khai horni mamwi songwi tongo ang, desi tok, chini nokni no tok kwbangma bwla hwnkha hinkhe nogo hapkha hinkhe no jala wngjak lainai ratharwi se pelaio, ma khe nogo habo o tok rok hinkhe jalaya diba, aboni bagwi ratharwi cha. Nokni tok ba kisa kwrak kwrak wngo hwnwi bwtwi dol dol khe rwui song khe no thogo hwnwi bwtwi kwbang khe rwui songwi tongo. Omo hinkhe gadungni banta pengjak, bwkha thok rwjak chaya, aboni bagwi bono haino phone phone tam naui nai pengwi ri rwkha ta. Khe chwng hinkhe to thok rwjak chao, aboni bagwi chwng khe thok rwjak chanai. 2000 years later. Tini khai tei satok mosong chana bagwi se iko thapa o hoki jolok jolok sogwi tongo ama. Haino thaske iko sogwi twi phaikha, khambai sukha khamang khamang pura kosom kosom jang tong sio, hwnkhe tabuk swkagwi tongo ang nono chikon chikon khe swkagwi mosong bulthokna bagwi khe bisingo moso, moso rok hamna bagwi som rok wngwi chikon chikon khe swkak swkagwi tongo. Tang iko lekpi chikon sa otok bistor thaiano nogo habo hwnwi nai ratharwi nai. Mosdeng dengna nai tongo ta tabuk iko moso rok sugwi sugwi thaske dengwi tongo ang. Moso som piyaj jotono rwbai khe khiklai. Arpore khe tabuk last o hwnkha hinkhe rwi tongo tok sokjak desi tok. Yak bai khe bului tongo tabuk khai. Chini yak bai thaske bului rwsinai bising basang hapnai jat khe yak hwnkhe hinkhe to rochajak sinai ang nungkha hinwi tini kabanani yak to ready. Tabuk khai chwng chasa chalai sinai, dal mungsa. The next day. Challenge khailai sinai tini kubui no somoi maya mang, somoi maya mang. Tini hinkhe kunu norte somoi karwi nai gadung no bo khalainani raji khalai ri mankha, aboni bagwi tini chwng challenge khailaijanai, challenge. So nai tongbai norok. Finally, tini chwng challenge video khainani sujuk mankha. Khainani, khainani, khainani hwnmang hwnmang no gadung no logi samani logi maya hwnkhe tini khe kun mote khe manjajak hwnkhe tini khe chalai sinai iko. 3X spicy noodles mo pura mosoyok. Hwnkhe khichuri, yang khe misti bai narikra laddu. Ang no chai maya hinwi no misti bo kaisa kaisa laddu kaisa kaisa nao ang paiya wngnai se aboni bagwi kom khe nao hwnkhe. Yang khe twi nanani bagwi iko twi bottle. Tabuk ready wnglaijak chwng chalai sinai tabuk. Diban mai bo chaya khu okhuijak. Tabuk chai paigra na ko mai okhui tongkha ekdom no bohok. Tini mosoyok tamo khe jani chabani samaliya. Iko chalai na chalai khe chwng tini gadung bai kwnwi logi sama sama tini se bono tai mansu. Bro jaga tam tam tongnai di ko phunukmano. Omo hwnkhe 3X spicy noodles ko bini khe yang ani khe yang. Hwnkhe oro hwnkhe laddu bai misti chai maya hinwi kom kom nao ang paiya wngnai se hinwi. Hwnkhe oro khe khichuri bini kaisa ani kaisa kok kom sawi nai tabuk chasinai. Hwnkhe yang twi bo tongo hi jono kaisa hindi phungdi ba. Hwnkhe yang thalik bo jono kaisa nakha, sopori thalik kotorma kotorma mo chai maya khaijai thango hinwi jono kaisa nakha ta. Yang mo ma tin tin. Oh, mama. Ang belai kwbang kwlai khna. Mayo mane. Chawi thang. Mokol muktwi kalai khe mokol muktwi ani. Abo se abo nana. Bro, saya kayo. Ano kai kena bisi. Bye, bye. Finish. Pai khe bini ulta phirogwi tongkha ni. Dani pai bini phone asa kaisa kaisa khe phone di. Phone di. Yes. Ang se maliya pura phirok twi phirok twi wngsuka, haphano chakha kosto mosto. Ma bo ladu bo kupuri thangbaikha se maliya. Hwnkhe thalik bo tongkho chajakya. Amtwi se maliya, bini khe pura sering sering. Phariya. Ang bono waisa phano paiya, waisa phano paiya. Khwchwi rok pura chak se thangkha ani. Ang oro lipstick rok phuljaya se, kunu phano phuljaya. Haphano khwchwi rok chak se thangkha, pura mwkhang rok kwchak kwchak khe mwkhwi rok kogwi thangbaikha. Ha? Bono ang paiya kho aswk se char pasta challenge khaimani ang bono jibon phano paiya kho le. Ano pai bai ma tongkha sai khnajak bono. Omo hai paiya kok pile se control khai mano. Ya ko bahai ma tokha hai ta ani bwkha rogo. Abo sakhe kisa. Rosa kha ta ang pai ma ba. Osi kita sadi bwkhna. Rosa kha ang pai mani. Normal o tongna rwngya ta. Belai osi ke boste, belai phan ke phan. Normal o kok sana rwngya. Paikha challenge. Ako hwnkhe. Norok teibo challenge naina muchung khe subscribe khai ridi bini channel no. Hambai. Bini channel o tipo, bini bo tongo. Chini kwrwini channel. Haphano mo ani bumung bai ta. Chwng bihik bwsai khe bo kwrwini channel no wngkha ta, hwnkhe ani bumung bai wngkha ta. Hwnkhe bokhorok bachai thangbaikha, paikha hinwi nai rosa jagwi nai. Hwnkhe ang khe chai se maliya, ang pura o noodle chaphuru aswk khe phirokna naikha, ani kwpati kwpati wngsukgo, tongphano chai khibaikha. Aswk khe yokma ma. Ano tei srapsa pore se action wngnai ta, abo to kusung ya kho. Hwnkhe chini challenge video bahai wngjak baikha, comment khaina ta pokbaidi. Tai ani channel no 1K kai rwma bagwi jotono no hambai, belai belai khe hambai. Ani o YouTube channel no jotono subscribe, like, comment khaibaidi tei share khaibaidi. Hwnkhe tini ni bagwi aswk no sinai. Tata video. Tei hor kaham, phung kaham, dibor kaham, bebak kaham. Kaham kwrwng khe tongbaidi do. Bye bye.